Tren nesaf i gyrraedd yw'r gwasanaeth 24 munud i 8 i Birmingham rhyngwladol. Mae'r gwasanaeth bod ar amser yn galw yn Trosneigydd to Birmingham International. This service. Mae Conwy, y Cil, y Stantyn, y Clint,
i Caerdydd canolog. Mae'r gwasanaeth hwn ar amser yn galw yn Trosneigir, Tŷ Croes, Bodorgan, Llanfair Pwllgwyngyll, Bangor, Llanfair Fechan, Penmaen Mawr, Conwy, Cyffordd Llandudno, Bae Colwyn, Y Rhyl, Prestatyn, Y Fflint, Caer, Wrecsam Cyffredinol, Rhiwabon, Y Wain, Gobowen, Amwythig, Church Stretton, Craven Arms, Llwydlo, Llanllieni, Henffordd, Y Fenni, Cwmbran, Casnewydd, a Caerdydd Canolog. Mae'r gwasanaeth hwn yn cael ei redeg gan Trefnidiaeth Cymru. The next train to arrive is the 08:12 service to Cardiff Central. This service is currently on time. Calling at Llanfair Pwllgwyngyll, Bangor, Llanfair Fechan, Penmaen Mawr, Conwy, Cyffordd Llandudno, Bae Colwyn, Y Rhyl, Prestatyn, Y Fflint, Caer, Wrecsam Cyffredinol, Rhiwabon, Y Wain, Gobowen, Amwythig, Church Stretton, Craven Arms, Llwydlo, Llanllieni, Henffordd, Y Fenni, Cwmbran, Casnewydd, a Caerdydd Canolog. Mae'r gwasanaeth hwn yn cael ei redeg gan Trefnidiaeth. Church Stretton, Craven Arms, Ludlow, Leominster, Hereford, Abergavenny, Cwmbran, Thank you.
You all right? Lightly. This single box will be going.